Dolung aralo yame gela ngoluk réngam sok aminém আগুৱাই নিব লাগিব। Mising homaj ainé homaj nokko ibopayé. Hello Mising réngam, appíngém kumpasudung. Ngolukkoda Abutani Mili Ao bí silokké anu video sopé. Odokké siyum dung ngo akou sé Gogamukh second edition Mising Sport Carnival sé patiko sé Gogamukh Higher Secondary field lotta ara sé. So nolu appíngéi mélo konno kobong kala dupé kinna dupé ngolukké Takam Mising Porin Kébang Kinyi Kébang lo gergur kokki 16kon district lokkém ngolukké 3000 ko ngolukké Mising ko konéng dolung lokkém kheliném so gílen bogela so kangkanopé rokompé lopi ko lagilík dana bibhinno event no so kheliboka. Siyumké yimé sé hoise last yimé bo, siyumké last yimé so ngoluk appíngké kangkinnam guest hisapé goglíktak Saikhom Mirabai Chanu mé, so bísin gípídubo. Odokké so siyumké yimé so amaném sin oriyaku émpila, so kapé kapé aman kídém ordungkun bulu, aru so ngo kabéksudung, ngo kérasudung, Jonai homosti tok ngoluk appíngké kangkinnam mébonam ngoluk jonopriyo bidhayok Bhuban Pegu migom bí ngolu ajjoko tatpola je sé ngoluk Mising Sport Carnival sém patibola kapé médan aru sokki ngoluk Mising réngam sé kapé agolopé gíyén, édé doyidé ngolu ajjoko bíkkolo pola je. Lakhimpur. Odokké first prize, Janmoni Mili, Lakhimpur. Mising dukko dakko jega so. Discus under 17 girls. Third prize, Walsa Pegu, Dhakuakhana. Bare bare hammong ludung. Pranita Panging, Lakhimpur. Janmoni Mili, Lakhimpur. Kintu ngolu Asian Games, Olympic kheliné ngolu kama. Aru ngolu Okhom sokkai kama. Saman sir. Lovlina Borgohain kama. Mising Autonomous Council lok GM, Diba Pegu Mili baideo mé, saman sir bidei kamna kumpado. Dolung aralo yame gela ngoluk réngam sok aminém আগুৱাই নিব লাগিব। অসমৰ নাম কৰিব লাগিব, ভাৰতবৰ্ষৰ নাম কৰিব লাগিব। Aru réngam sé. Sir, third prize, Walsa Pegu, Dhakuakhana. Appíngé yapak pilo bitoka. সুস্থ মানসিকতাৰ এটা সবল জাতি তেতিয়াহে গঢ় ল'ব। অলপমান মিচিং réngam sé ৰৈ, Thank you, sir. So, odokké kato ngolukké sé Dhakuakhana, Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimag Kébang, Takam Mising Mimé Kébang, ngoluk sé kangkanopé, sé ngoluk Mising Sport Carnival sopé sé ai kangkanpé Dhakuakhana Jila Committee é so gíboka, so appíngé ngolukké Central Committee é sin dung. Odokké so ngo ajjoko bulum sé amín pané kísém ajjoko tatpopé tanmang odapé ngolukké sé Dhakuakhana Takam Mising Porin Kébang kébang abu, Sanjeev Doley migom bí dunam pida ngo ajjoko bulum tatpopé sé ngolu, silo ngolukké চাৰিদিনীয়া যিটো কাৰ্যসূচী লৈ পেলাই ngolukké Mising Sport Carnival ko so patika, sé সফল সমাপ্তি émna ngolu sil mésudung, ngoluk Dhakuakhana Takam Mising Porin Kébang Jila Committee lokké no okkom na médung? Dhakuakhana Jila Committee ngolu aipé silo mépodung, ngolu so চাৰিদিনীয়া pé patinam, ngoluk Central Committee নেতৃত্বত Sports Carnival দ্বিতীয় সংস্কৰণ। So ngoluk airupé méponam doyingé, ngolu ছটাকৈ gold medal দখল কৰিছোঁ আৰু ngolu silver dung, bronze dung. Gotike so ngoluk প্ৰায় 137 ko ngoluk participate ka খেলুৱৈয়ে। Odok ngolu mending kam yam sin ngolu এইবাৰ performance, ভাল performance কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ যোগেদি আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে মিচিং সমাজৰ এটা সপোন আছিলে এখন সুন্দৰ প্ৰগতিশীল সমাজ ব্যৱস্থা গঢ়িম émna। গতিকে আজি অসমৰ বিভিন্ন চুকে কোণে মানুহে এই যে ngoluk কৰ্মসূচী, স্পৰ্টছ কাৰ্নিভেল যিটো কৰ্মসূচী, ইয়াক শলাগ লৈছে। Sé ngoluk silokké sé closing ceremony sopé ngolu méngésunam অসমৰ বিভিন্ন স্থানত থকা আমাৰ জনগণক নেতৃত্ব দিয়া আমাৰ নেতা আহিছিলে, সমুদ্ৰ কুমাৰ ভট্টাচাৰ্য। Aru so ngolu appíng kindak Olympic gold medalist Mirabai Chanu, Mirabai Chanu bí silok gíka. Gotike ngolu bíkkolopé ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Gotike ngolu sémpé royampopé ngoluk Mising সমাজ sé ainé সমাজ nokko ibopayé এখন সুন্দৰ প্ৰগতি সমাজ ব্যৱস্থা আমি গঢ় দিব লাগিব। তাৰ কাৰণে সদৌ অসমবাসী ৰাইজক আমি আহ্বান জনাইছোঁ যাতে সহায় সহযোগিতা দিব lagidak. গতিকে শেষত ক'লো, Mising régam. Sé aman pané, no oko bibhag do kapé aman dém paton, nok aminém okkom tan? Under 17 girls javelin High jump. Thank you. Odokké sé ngolukké dung, sé appíngé ai kangkindupé, ményíngké dítak dosin so ai kangkanpé high jump, ai high jump do ngolukké Sikamoni Pegu omé bí. So ai kangkanpé bí kangkanpé. Eibar no oko aman dém kapé paton? Acha, édém pala no kapé sudan? Sé dung ngolukké, nok amin dém ajjoko. No oko bibhag do kapé paton? Ngokké shot put la discus. Shot put do gold, odokké discus do bronze. So odokké sé sin ngolukké aman pané ké Dhakuakhana lokké, nok amin dém okkom tun aru oko bibhag do kapé? Ngok amin Walsa Pegu, discus do third position pada. Oh, thank you. Odokké nok amin dém? Javelin do second position. Oh, thank you. Odokké nok amin dém? Ngok amin dém Lakshmikanta Pegu. No oko bibhag do kapé, oko prize do pato? Discus. Discus. Thank you. So, odokké sé kato ngolukké sé Dhakuakhana Takam Mising Pori Kébang, Mising Mimag Kébang, Takam Mising Mimag Kébang gergur kokki bulu Dhakuakhana Jila Committee sé kangkanpé, ai kangkanpé bulu gíbola sémpé ngoluk oté omang kídí sém, amaném silo sémpé Mising Sport Carnival. So, gaiko amaném ngolukké pabota ngolu aipé méposudung royapopé sémpé ai kangkanpé ngoluk Dhakuakhana Jila Committee sémpé gígabogela ngoluk omang kídí sém sémpé ai kangkanpé royapé pabop lagidag émna appíng kolokké mélíkgela silok video sokkolok mélu sai.